Yang pertama sekali Ustaz ditanya, tak perlulah Ustaz tayangkan videonya di sini. Video tersebut mengandungi doa yang diaminkan oleh pengikut-pengikutnya. Di dalam doa itu nampaknya terlalu keras. Minta supaya pendekkan umur orang-orang yang sedang berkuasa hari ini. Musnahkan mereka. Gagalkan mereka. Sehingga Ustaz tak berani tidak sebut apa yang diucapkan dalam doa lalu diaminkan oleh pengikut-pengikutnya. Kesimpulan pertanyaannya, bolehkah Pak Ustaz kita berdoa demikian terhadap pemimpin kita? Ustaz tidak jawab, singkat saja. Allah Subhanahu wa taala melalui lisan rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut, hadis sahih riwayat Imam Muslim, innallaha yarda lakum salasa, sesungguhnya Allah reda kepadamu dalam 3 perkara. Sebenarnya banyak perkara-perkara yang boleh mendapat reda Allah, banyak. Cuma dalam hadis ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam batasi. Innallaha, sesungguhnya Allah, yarda lakum, reda kepadamu, salasa. Apa dia 3 perkara itu? Yang jika kita miliki, Allah reda pada kita. Hadirin dan hadirat, Ustaz tak sebut dulu apa makna reda Allah. Reda Allah maknanya Allah suka pada kita, Allah cinta pada kita, Allah sayang pada kita. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala akan beri kesenangan pada kita dunia dan akhirat. Karena Allah reda. Dan ingat, reda Allah ini adalah lebih utama daripada masuk syurga. Allah berfirman, Rasul bersabda, kita juga selalu berdoa dengan doa ini, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, kami mohon redamu dan syurga. Disebut reda dulu baru syurga. Ini maknanya, orang yang tidak mendapat reda Allah, dia tidak layak masuk syurga. Ini lebih-lebih lagi dalam Al-Quranul Karim. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, di akhirat nanti Allah bertanya kepada penghuni syurga, hei penghuni syurga, apakah yang kamu telah perolehi? Apakah yang kamu telah dapati nikmat-nikmat dalam syurga? Semua penghuni syurga menjawab, luar biasa ya Allah. Dalam bahasa kita, Subhanallah, maha suci engkau ya Allah. Kami dapat nikmat sesuatu yang tak dapat kami bayangkan sebelumnya. Lalu Allah tanya,
mau tak kamu sekalian aku beri sesuatu yang lebih baik daripada apa yang kamu sedang nikmati sekarang dalam syurga. Mereka teruja, penghuni syurga teruja, terperanjat. Ya Rab, ada lagikah nikmat yang lebih hebat daripada apa yang kami nikmati sekarang ini dalam syurga? Mereka tanya, nikmat apakah itu ya Allah? Allah jawab, ada lagi nikmat yang lebih besar daripada nikmat yang kamu nikmati sekarang, yaitu reda ya, redaku. Berdasarkan hadis tersebut, kata para ulama, mendapat reda Allah adalah nikmat nomor satu. Nah, sekarang kita hendak kembali kepada hadis sahih. Sesungguhnya Allah reda kepadamu 3 perkara. Anta abudullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Pertama sekali, hendaklah kamu beribadat hanya kepada Allah. Jangan kamu berbuat syirik. Pertama sekali, tauhid. Ingin mendapat reda Allah, perkemaskan akidah, iman, tauhid. Yang kedua, untuk mendapat reda Allah, wa anta tasimu bihablillahi wa la tafarraqu. Yang kedua, cara untuk mendapat reda Allah, hendaklah kamu bersatu padu di dalam agama Allah. Bersatu padu dalam memperjuangkan agama Allah. Jangan kamu berpecah belah. Jadi perpaduan ini termasuk salah satu cara untuk mendapat reda Allah. Nah, yang ketiga, ini yang ada kaitannya terhadap pemimpin. Wa antu nasihu man wallallahu amrakum. Cara ketiga untuk mendapat reda Allah, hendaklah kamu memberi nasihat kepada orang yang sedang menjadi pemimpin kamu. Wa antu nasihu, hendaklah kamu memberi nasihat, hendaklah kamu memberi kritikan yang membina, hendaklah kamu memberi kritikan yang membangun terhadap orang yang sedang menjadi pemimpin kamu. Wa antu nasihu, Rasul tidak sebut wa antula'inu, hendaklah kamu melaknat, hendaklah kamu mengutuk pemimpin kamu. No. Ringkasnya, apa yang dilakukan oleh kelompok tersebut, mengutuk penguasa yang sudah diangkat menjadi penguasa secara resmi, khasnya oleh yang Pertuan Agung, lalu dilaknat, dikutuk, orang tersebut bukan mendapat reda, tapi besar kemungkinan akan mendapat murka Allah. Jadi Ustaz, ringkasnya sangat tidak setuju kalau kerja kita mentang-mentang tak sesuai pemimpin yang diangkat, lalu kita kutuk dan laknat. Bukan itu cara Islam. Cara Islam, wa antunasihu, hendaklah kamu beri nasihat terhadap orang yang sedang menjadi pemimpinmu. Okey, itu jawaban yang pertama. Jawaban yang kedua. Maaf, soalan yang kedua. Pak Ustaz, iddah wanita kematian suami adalah 4 bulan 10 hari. Kita boleh lihat di dalam surat Al-Baqarah ayat 234.
Allah Subhanahu wa taala berfirman. Ayatnya panjang. Walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhur wa ashra. Ustaz baca bahagian itu saja sebab itu ada kaitannya. Orang-orang yang meninggal dunia di antara kamu dengan meninggalkan isteri, yakni meninggalkan balu, hendaklah isteri tersebut menangguhkan dirinya, yaitu beriddah 4 bulan 10 hari. Apa makna yatarabbasna? Para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Ada yang mengatakan tak boleh kahwin, malah tak boleh meminang wanita tersebut. Wanita tersebut tidak boleh bersolek, menghias diri, sampai bercelak pun tak boleh. Kalau celak itu untuk menghias diri, kecuali celak untuk obat mata. Tidak boleh kahwin, tidak boleh dipinang, tak boleh menghias diri, tidak boleh memakai pakaian-pakaian yang indah, yang mendorong orang lain menjadi tertarik. Tidak boleh make up selama 4 bulan 10 hari. Itu pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua menambah. Selain tidak boleh kahwin, tidak boleh dipinang, tidak boleh berhias diri, juga tidak boleh keluar rumah kecuali emergency. Tak ada orang yang tak disuruh cari makanan lalu pergi ke kedai terdekat beli makanan, no problem. Pergi ke hospital atau klinik apabila sakit. Pergi ke bank karena akaunnya atas nama suami dan dirinya, mesti dia datang. Itu emergency. Itu boleh. Pendapat yang kedua ni, selain tidak boleh kahwin, tidak boleh dipinang, tak boleh bersolek, tidak boleh make up, juga tidak boleh keluar rumah. Pendapat pertama tadi mengatakan keluar rumah boleh. Tapi bila kepada ustaz ditanya mana pendapat yang lebih kuat, pendapat kedua yang lebih kuat. Selain tidak boleh kahwin, tidak boleh dipinang, tidak boleh make up, tidak boleh bersolek, juga jangan keluar rumah. Kecuali emergency. Saja-saja hendak ziarah orang sakit, saja-saja hendak menghadiri walimah, saja-saja hendak ziarah ibu bapa, no. Itu pendapat yang lebih kuat. Ustaz jawab satu lagi. Sebenarnya ada 5 di sini. Minta maaf sebab Ustaz ada keperluan lain tadi, mendapat surat dari keluarga, ada perkara mustahak yang ingin Ustaz selesaikan dalam masa dekat. Ustaz batasi kepada soalan yang ketiga. Pak Ustaz, apakah orang kafir di Malaysia ini termasuk kafir harbi? Harbi, harb maknanya perang. Kafir yang wajib diperangi. Hadirin dan hadirat, kafir memang terbagi kepada 2. Selain kita bagi dulu kafir, ada kafir ahli kitab, iaitu Yahudi dan Nasrani, sebab mereka mendapat kitab dari langit, Taurat dan Injil. Ada namanya kafir musyrikin. Itu tak ada nabi, tak ada rasul, tak ada kitab dari langit. Seperti penyembah berhala. Dari sudut lain pula, kafir dapat dibagi kepada 2. Ada orang-orang kafir yang wajib kita perangi,
Dan ada orang-orang kafir yang kita boleh duduk damai, tenteram, berjiran tetangga tanpa peperangan. Kafir harbi tentu saja bila kita berperang melawan orang kafir, malah boleh saling bunuh-membunuh. Mereka bunuh kita karena dianggap sebagai musuh, kita juga boleh bunuh mereka. Boleh tawan mereka, boleh rampas harta mereka, harta rampasan perang. Itu namanya kafir harbi. Tetapi orang-orang kafir yang duduk satu negara, hidup aman damai, mereka duduk juga membayar cukai, membayar income tax. Mereka juga membayar asuransi. Sebagaimana orang Islam juga bayar kepada pemerintah. Nah, kafir yang ini dipanggil dengan kafir zimmi. Kita tak boleh berperang dengan mereka secara physically. Namun demikian, jika ada isyarat-isyarat yang mereka coba ingin menghina, itu kita mesti lawan. Bukan dengan secara physically bunuh mereka. No. Itu sebabnya tadi kita ada sebut dalam bab berjihad melawan orang kafir, kita mesti lawan, dan melawan tak semestinya dalam bentuk peperangan, bunuh-membunuh. No. Itu sebabnya Ustaz ada perkenalkan semalam, peperangan hari ini melawan orang-orang kafir lebih cenderung kepada al-ghazwul fikri, yaitu peperangan ideologi. Kita mesti pertahankan Islam, mesti menjadi agama yang paling tinggi, jangan direndah-rendahkan. Tak boleh sampai kita rasa tidak cemburu, tidak marah bila Islam itu ditekan. Tak boleh. Kita mesti lawan dengan cara yang dibenarkan oleh agama. Hadirin dan hadirat, minta maaf. Baki soalan Ustaz akan sambung esok insya-Allah. Kita akhiri dengan